bái boin ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Ulam Minka Shamsul Alom. Toi añí India J&K state or Myanmar Rohingya Refugee Committee chairman. Añár torfóttu tinnán mouzu, ek mouzu ki, fura duniyar mazé, fura duniyar kuna kuna mazé ze dalal ókkol asé, maiyafuain besa kina gorer, yiánor babote mocuwara. Ar dui lombor de asé, Indiyar mazé JRC organization ottún ziba media line ot asé, zimma di giyé sábes, ibar line. Ar de asé, añára de asé, endilla na tafai goi zargoi de mamala yiánore protect goríbolla buli, sólibolla, añára izzotor loss ódde yiánore de asé, añára kengori añára de asé, kengori añára soliyum, añára kengori Rohingya fura duniyar kune kune asé, Rohingya ókkol asé, añára izzot sáte kengori soliyum. Yiánolla buli añára de asé JRC organization leadership ókkolottún, fura duniyar leadership ókkolottún añí request gorí. Toi ek lombor mouzu óilde añárattú Indiyar mazé ze maiyafuain besa kina accíl, incállah 75% incállah añárattú homi giyói. Añára murubbi ókkole, añára de asé state lla de asé committee boniyére, committee boniyére ze maiyafuain besa, dalal ókkol aniyére maiyafuain besa kina gorer, inore añára beci de asé kengori cúndor gorí añára rukir, rukir de ere bútore añára Rohingya báiyaindor bútore Jommu Kacmir or 22 plot asé, 7000, 7000 manúic asé, ere bútore honó maiyafuain besa kina nai. Ehón dalal ókkol maiyafuain besa kina gorer, direct Bangladesh ottún direct border cross gorí aní baade oinno oinno zaga mazé, Mumbai mazé, endilla gom zaga mazé, fahari elaka mazé zaiyóre asé, beser goi untu maiyafuain ókkol asé, añára asé, manúic zaiyóre, murubbi ókkol zai zai aniyóre, zar zar góre góre mazé foóñsai dite añárattú proman asé, añárattú document asé. Toi maiyafuain inore añára zar zar góre góre barái dir hefazot sáte, ar de asé endilla dóri añárar bútore dóri maiyafuain besa kina óite gele, añára uggúa musolman hísabe, añára uggúa Rohingya bái hísabe, añárar izzot tán duniyar mazé hondilla loss ói zargoi de. Yiánolla beggúnottún báfa sinta gorór nan, fottí zon Rohingya bái boinottú zimma asé. Toi arekkán endilla ze Saudi Arab JRC organization ottún Doctor Abdul Jabbar aiyére Rohingya ókkolore asé hamore, Rohingya ókkolor hamore age baráiyum buli hoiyére aiyére añárar wada códa diyé. Ar Doctor Abdul Jabbar de asé Indiyar mazé aiyére fottí state or boro boro murubbi ókkol loiyére, beci majority táke de murubbi ókkol loiyére, honó mocuwara sára, honó committee r mocuwara sára, murubbi ókkolor mocuwara sára, ibar kút, ibar monca mozin manúic de asé, honó qualification nai de manúic, honó koumor de asé, koumor faida gore de, faida gore de manúic, honó ekkán de asé ibar data, biodata, ibar hoddúr qualification ola, hoddúr biodata asé de, ibar hontú aiccé de manúic ibar, honó ekkán jankari no loiyére, manúic ibare zimma diyére media estemal gorónor zoriya, fura Rohingyar, fura duniyar kuna kuna Rohingyar izzot háni zargoi, háni ór. Toi yiánore añára beci ocánti ói giyói, añára J&K state or mazé 7000 public beggún ocánti ói giyói, fura India mazé yó manúic de asé Doctor Abdul Jabbar zoriya, controlling sóiyi no ónor zoriya, management sóiyi no ónor zoriya, iba de asé murubbi ókkol bemocuwara, mocuwara no gorónor zoriya, bemocuwarar sáte ham gorónor zoriya, añára Hindustan mazé ze Rohingya báiyain ókkol asé, bái boin ókkol asé, ekzon ekzon na tafaki foida ói giyói, ek tafaki bútore nai. Toi sáber hoó de ibare, United Nation High Commission or mazé ki accíl, uggúa soujja accíl, UNHCR or hotá, refugee r hoito, refugee r hotá, UNHCR e lagai dito, endilla lagar mazé United Nation High Commission or chief e zani giyére, ítare hamottú nela dito manúic, íte uggúa school no uçé, uggúa modrasa no uçé, tar side no te no zane, endilla media estemal gorónor zoriya doctor organization, Doctor Abdul Jabbar anisha beci. Doctor Abdul Jabbar ottún yián báfana accíl de, fuabattú honó qualification sára. Etor ekkán India mazé media zimma di zargoi, ekkán gollot dóri, añára Rohingya báiyaindor media dóri, duniyar mazé dóri elan goijjé de gele, na sóiyi, na sóiyi elan goijjé de gele, fura duniyar mazé Rohingya ókkol asé de inor kene zabe. Izzot háni goi de yiánore Doctor Abdul Jabbar báfi no fare, no báfire, ibar loire mili, ibar monca mozin ham goijjé tolla buli, aijja añára fura duniyar koumor de asé, Rohingyar báiyain boin ókkolor na tafaki toiyar ói giyói, Indiar mazé beci na tafaki toiyar ói giyói, ar de asé izzotor háni ói giyói. Toi endilla aijja Arbitration organization hoó de iba. Arbitration media asé, JRC organization asé. Ítara incállah international level loiyére aijja fura duniyar Rohingya hóbor ókkolore Rohingya bácar mazé elan gorí fari de ekkán añí beci cúkuriya adai gorír. Kiyólla añára Bormar mazé yó 1964, 1964 mazé yó, unu zobanar mazé añárattú ki accíl? Rohingya zuban loiyére añárattú asé media accíl. Toi ibare asé abar une uin sorkaror thaimor mazé ibar añára bondó goijjé, bondó gorí yián de Rohingya zuban de azi giyé goi, aijja de añára Rohingya bái boin ókkole beggúne mehénnot gorí, kucíc gorí, lidar ókkol kucíc gorí, mehénnot goríyeré, aijja JRC organization banaiyeré, aijja Ruáingga bácar mazé elan gorí faijjé ekkán, añí beci cúkuriya adai gorí. Aijja organization Ruáingga JRC no, Arbesian News. Arbesian News ottu Ruáingga bácar mazé elan gorér, iyan añára cúkuriya adai gorí. Kiyólla añára age asé, añára Bormar mazé accíl Ruáingga bácar, ziba media ibare sorkare bondó gorí diyé, aijja bái ende asé, fura duniya kuna kuna mehénnot goríyeré, international level loiyeré, international level loiyeré, Ruáingga bái boin ókkolor hóbor gín duniya kuna kuna zana fare de, añára cúkuriya gorí. Baade yó Indiyar mazé ze asé zimmadar, fura Indiya Ruáinggar hamoré muúmikká boçái dibolla buli ze zimmadar Doktor Abdul Jobborore di feçáiye, Doktor Abdul Jobboror controlling ekta hamor zoriya aijja asé Hindustanor mazé na tafai foida ói organize, ítalla fura duniyar lidar ókkolottún, Ruáingga lidar ókkolottún, organize, JRC organization ottún, leadership ókkolottún añí request gorí de hondilla, ze mamala gín añárattú mediar mazé diyé, dói, Saim Bakar mazé maiyafua uggúa, juan maiyafua uggúare Facebook ot tuli diyé, mazi foijja diyé buli. Toi J&K state ot asé leader ore maiyafuaindor besa kina mazé share har buli. Ar de asé Molana Suale dalal gorér buli. Endilla maincór nam dóri dóri donor zoriya sorkare de asé nozdikor mazé, public or nozdikor mazé Arakan dóri bodnam ói gele, añárar manúic un háir, háir hondilla óibo. Toi endilla Arbesian ekkán fura duniya international mazé elan gorér de mediattún, fura duniya kuna kuna dóri golti hóbor gín dóri zanar zoriya, fura duniya kuna mazé sára loi de Musolman Ruáingga bái ókkol, Ruáingga bái boin ókkolor, ítarare sorkare hondilla buzibo, sorkare hondilla buzibo, public e hondilla buzibo, hóraf manúic, Borma sorkare hoil de ói, Borma sorkare ki hoiye, zedún bidecor mazé táiye goi, Ruáingga maiyafuain morotfuain, ítara sur dhaháit, ítara sur buli, dhaháit buli fura duniyare elan goijje, yián de asé, sorkare endilla elan goijje, aijja dóri Arbesian, JRC organization ottún, Arbesian News ottún dóri endilla dóri, uggúa uggúa Ruáingga bái endar hosurire, Ruáingga bái endar hosurire dóri, ók noók, honó ekkán inquiry no goríyeré, na sóiyi de asé endilla elan gorór zoriya, fura duniya kuna kuna asé de Musolman Ruáingga bái endar izzotor háni, ze decot táikke e decor Ruáingga sorkare ókkol, e decor public ókkole dóri Ruáingga ókkolore bodnam di saide ói gele, duniyar mazé sára loi de, bidecot zaire sára loi de, beci mehénnot, mehénnot gorí hádde Ruáingga bái endar ókkolor halot hondilla óibo, ona, yián zoriya, Arbesian News or mazé tún, incállah, sóiyi salam, zekkán de asé inquiry gorí, sóiyi salam de asé news ókkol samottún, Ruáingga ókkolor izzotor háni no fán gorí, media sala zouk, ar de asé JRC organization hoidde, ze Indiyalla buli Doktor Abdul Jobborore zimma diya giyé, íba ede honó mocuwara sára, íba kúd de asé Ruáinggar ham de asé bilkul muúmikká age zaibar nái, na tafai hoijja baade, ehón ín beggún foto goríbolla buli, ín beggún foto goríbolla, ar golti media ókkole diyé diyé ene de asé beggún inquiry goríbolla buli, JRC organization leadership, ar zedún fura duniya leadership or hoidde, Hindustan mazé uggúa department di feçáiyere, inquiry part di feçáiyere, media gín ki sóiyi na sóiyi, sóiyi óile sóiyi duniyar mazé elan gorí dibolla, na sóiyi óile na sóiyi de asé abar wafes de asé elan gorí dibolla, yián asé, ar torfóttu J&K state chairman Ulamin ttu de asé kengóri zar, request gora zar, Moko JRC organization tún, ar de asé fura duniya leadership tún, Hindustan mazé Doktor Abdul Jobboror zoriya ze problem gín ói giyói, fura record añára asé, fura hoijja, fura na tafai gorí de yiánore, yiánore de asé, añára insaf sair, añára de asé endilla na sóiyi media mazé estemal goijjé de manúic unolla buli, añára insaf sair, óse JRC organization tún, endilla fura leadership ókkol tún, honó ekkán Romzan mac bútore, honó ekkán dóri yiánore añára possible solution no de zai gele, añára ítarare Hindustanor sorkare kanun mutafek, na sóiyi fura duniyar Ruáinggar izzot háni goijjé tolla buli, na sóiyi de asé goijjé de tolla buli, ítarare de asé sorkare kanun mutafek de asé, añára de asé keén goijjum? Action loiyum. Action loiyum. Ar ek macor bútore añára de asé JRC organization leadership, fura duniyar leadership ókkolore Hindustanottún, fura public or puja representative, incállah, yián de asé añára de asé ki modot magir, Allar waste, onora ei mamala gán inquiry part di feçáiyere, incállah, amne joldi to joldi añárare hoijja fosa no fán, na tafai no fán, ar de asé ítaralla case gora no fán, yián de asé media mazé wafes de asé elan gora zouk, sóiyi gán. Toi añár hotá dur, assalamu alaikum.